Xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidensiál asina ona akordu ho Ajénsia Mary Mackillop kona-ba promove lei iha Timor-Leste. Atividade asina akordu ne'e hala'o husi Xefe Kaza Sivíl Prezidensiál Repúblika, Bendito dos Santos Freitas, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, sesta-feira semana ne'e. Bendito dos Santos Freitas hateten, liuhusi asina akordu ne'e, bele reforsa liután relasaun parseiru servisu Mary Mackillop. Órgaun Estadu númeru 1, iha nia polítika abrasa ka hakuak prinsípius ne'ebé ke importante, parserias estratéjikas, atu bele dezenvolve didi'ak ita-nia rain, ita-nia Estadu, liuliu kona-ba dezenvolvimentu rekursus umanus. Iha esperiénsia balu liu ona ke Prezidénsia da Repúblika selebra ona akordu ho CARE Internasionál, kona-ba jornál Lafaek, ne'e mós barak hakat ba Early Childhood Learning, depois tuirmai ho Plan Internasionál, i ohin ho Mary Mackillop. Ami sente kontente ho ksolok tanba ita hotu-hotu hamutuk, une ita-nia forsas, ita-nia inisiativas hotu-hotu ne'ebé ke di'ak, atu bele kultiva ka kuda prátika de leitura ne'ebé ke importante tebetebes. Ita iha mundu ida Enkuantu Diretór Ajénsia Mary Mackillop, Alípio Baltazar dehan, ho asina akordu ne'e, atu haforsa liután kooperasaun ho parseiru Prezidensiál Repúblika. No kooperasaun ho Prezidensiál Repúblika ne'e hahú iha fulan Novembru tinan 2022 kedas. No programa refere apoiu liu ba iha kampaña edukasaun, liuliu hatoman an lee. Kooperasaun ka parseria ho Gabinete Prezidensiál, ne'ebé mak ita hahú ona iha tinan 2022 fulan Novembru, hahú husi feira iha Ataúro. Programa ne'ebé maka ita apoiu ne'e ba atividade inisiativa husi Palásiu Prezidensiál nian kona-ba kampaña edukasaun hatoman an lee. Atividade ida-ne'e relevante tebetebes, no konveniente tebetebes ba ho Mary Mackillop ninia área core business ka área negósiu iha área edukasaun ninian. Hanesan ita-boot sira hatene katak Mary Mackillop nia projetu prioridade mak edukasaun, liuliu kona-ba pré-eskolár, no mós ensinu báziku. Ne'ebé maka durante ne'e ita apoiu Ministériu Edukasaun, liuhusi nota entendimentu hahú iha 2029. Ne'ebé. Nune'e, Xefe Kaza Sivíl Bendito dos Santos Freitas husu ba estudante sira labele soe tempu liu de'it, maibé tenke aproveita hodi aprende lee barak. Reportajen Domingas Amaral, Selviana Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.